Minuga toimub midagi imelikku. Ma näen asju, mida ma pole kunagi varem näinud. Ja et aega ei ole olemas. Millal see algas? Siis, kui ma siia vahetus üliõpilaseks tulin. Täiesti aru saamatu. Selles peas on kõik seda. Seda vaevab mingi vaim, mingi ajatu vaim. Jah, vaim. Nii nagu maal on gravitatsioon, nagu Bermudal on kolmnurk, nii on Tartul oma vaim. Vaim, mis on siin tõenäoliselt aegade algusest peal olnud, kuid mille olemasolu sai ilmsiks 19. sajandi esimesel poolel geodeet ja astronom Struvele, kes avastas, et maakera ei ole mitte päris ümmargune, vaid poolustelt kokku surutud. Struve tõmbas kaardile uue meridiaani otse läbi Tartu tähetorni, kus ta töötas. Kaspia mere nivoo on Musta mere nivoost 26 meetri võrra madalamal. Sööma! Aega ei ole! No kuidas ei ole aega, kulla mees? Siis süüa ei ole ka enam aega. Aega ei ole! Üldse ei ole! Aega ei ole olemas ja maakera ei ole päris ümmargune, vaid loppergune. Struve oli avastanud midagi väga olulist siit samast oma koduukse alt. Ta oli avastanud ainsa meridiaani maailmas, mille järgi ei mõõdeta aega, kuid mis andis maakerale uue kuju. Tänu Struve avastusele muutusid täpsemaks kõik maailmakaardid, kuid oli juhtunud veel midagi väga olulist. Struve oli päästnud valla vaimu, mis on puudutanud loojaid ja mõtlejaid läbi aegade. Näiteks Kristjan Jaak Peterson oli esimene Eesti luuletaja, kelle keskkonnasõbralikud jalgsimaktad Tartu ja Riia vahel panid aluse Eesti kirjandusele. Terve koolkond siin elanud ja tegutsenud kunstnike on kandnud Tartu vaimu Pariisi. 20. sajandi keskel võttis Tartu vaim Juri Lotmani peas semiosfääri kuju, mis omakorda andis uue kuju kultuurile kogu maailmas. Juba ammu ei ole Tartu vaim pelgalt linnlik nähtus. Linnapiiridest väljunud vaim on jõudnud sügavale metsa, Kütiorgu, kus oma ateljees istub kunstnik Peeter Laurits. Oma toast saab ta, keset padrikud seisvad Alriku abil saata vaimu Hollandisse, Röningeri keskväljakule. Tänapäeval peaaegu ei olegi enam neid, kes poleks tundnud Tartu vaimu puudutust. See vaim ongi inspiratsioon, mis teeb tartlastest kultuurilooja, kultuuris osapea. See vaim loob inimestest võrgustiku. Võrgustiku, milles on haaratud kogu Eesti ja varsti ka Euroopa. Võrgustiku, milles see noor Saksa päritolu vahetus üliõpilane on just nüüd sama lülitunud. Tänaseks aitab. Väike linn. Suur hinn.